Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны агрессийы дунеон ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнын фарст ссис тымбыл фынджы сӕйраг темӕ. Цахӕм продукцийӕн нӕй нӕ республикӕйы территорийыл уӕй кӕныны бар, уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Бузныг зӕгъыны нысанӕн скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой аивадон изӕр. Ивгъуыд аз сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат йӕ дӕлбаруӕвӕг ведомствӕ архайды ӕвӕрццаг фӕстиуджыты тыххӕй ӕрдзырдта хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ фарон аз паддзахады казнамӕ ӕфтиӕгтӕ бахастой бӕрӕг фылдӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. 2008 азмӕ абаргӕ ивгъуыд аз зынгӕ фӕфылдӕр сты нӕ паддзахадон бюджетмӕ таможнӕйон комитеты рдыгӕй цы ӕфтиӕгтӕ ахыгъд ӕрцыд, уыдон. 2011 азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй нӕ хицауады сӕрдарӕн хыгъд радта ацы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат. В 2019 году в доходную часть бюджета Республики Южная Осетия начислено 329 миллионов 852 тысячи рублей. А было перечислено 253 миллиона 615 тысяч 581 рублей, что составляет 113 процентов при плане 223 миллиона рублей. Афтӕ ма сфидар кодтой 187 декларацийы уӕзтӕ ласыны фӕдыл. Паддзахадон къазнамӕ иумиаг сисгӕ бахастой 2 милуан сомӕй фылдӕр таможнӕйон фиддонтӕ. Уӕй 2008 азмӕ абаргӕ 2011 азы ӕфтиӕгтӕ къаддӕр сты 563 000 сомы. Это связано с тем, что уже кое-какие предприятия в прошлом году уже не работали временно, и поэтому вывоз у нас был не на уровне. Таможенным постом РУП в 2019 году было внесено таможенных платежей на сумму 57 миллионов 867 тысяч рублей, что на 2 миллиона 694 тысячи больше, чем в 2018 году. Таможнӕйон комитеты сӕрдар ма Пухаты Эрикӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыдон фӕткхалджыты ныхмӕ бакодтой фараст административон хъуыддаджы. Уыдонӕй сӕ иу уыд Уӕрӕсейы рдыгӕй нӕ арӕныл таможнӕйон постыл Узбекистаны ӕмбӕстаг нӕ республикӕмӕ кӕй хъавыд насвай дымӕн ӕрмӕг ӕрласын. Дело направлено в суд, лицо оштрафовано на 20 тысяч рублей. Цхуырбаты Мурат ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз нӕ фӕсивӕдӕй 6 адӕймаджы каст фесты Уӕрӕсейы таможнӕйон академи ахӕм дӕсныйӕдтыл куыд таможнӕйон хъуыддаг, юриспруденци ӕмӕ экономикӕ. Ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр стыр хъусдард здӕхт цӕудзӕн ахӕм кадртӕ хъомыл кӕнынмӕ. Кӕронбӕттӕны хицауады сӕрдар нӕ президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта комитеты кусджытӕн сӕ хорз куысты тыххӕй. Являетесь одним из главных администраторов доходов в бюджет республики. И эти деньги, которые вы перечисляете в Минфин, они идут на что? На обеспечение нашего населения. Мы лекарственный тариф мы увеличиваем, детские пособия, вот то, что придворовые сейчас территории делаем, и в этом году будем делать. Стиль, да, это все средства, которые вносятся и таможенным управлением, и налоговыми органами. Это бюджет, вы знаете, что в семнадцатом году, когда начали работать, Анатолий Ильич, на собственный доход это было чуть больше 700 миллионов, где-то около 800. И на конец девятнадцатого года собственные доходы уже миллиард 425, почти 2 года. Это ваша заслуга. Оттаты Алена Харибаты Арнольд Ӕрсойты Зарима информацион рауагъд абон. Закон расхӕсдзысты бӕрндзинад нӕ республикӕйы территоримӕ Гуырдзыстонӕй алыгъуызон продукци цы амалиуӕггӕнджытӕ ласой, уыдон цӕудзысты иваргонд. Ахӕм уынаффӕ рахастӕуыд ивгъуыд аз хицауады рабадты. Ныртӕккӕ фӕткхалджыты ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Нӕ республикӕйы криминалон милицийы экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы Цхинвалмӕ ӕввахс Текъы базары рабӕрӕг кодтой ахӕм уӕйгӕнджыты, кӕцытӕ ӕнӕзакъонӕй уӕй кодтой Гуырдзыстонӕй ӕрбаласгӕ продукци. Оперативон кусджытӕ уыдонмӕ ссардтой 80 авгӕй фылдӕр алыгъуызон карз нозтытӕ. Дыууӕ амалиуӕггӕнӕджы ныхмӕ арӕзт ӕрцыд административон фӕткхалӕны фӕдыл протоколтӕ, кӕцытӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Цхинвалы районон тӕрхондонмӕ. Нӕ республикӕйы генералон прокуратурӕ ацы аз дӕр адарддӕр кӕндзӕн ацы фӕдыздӕхӕны йӕ куыст. Согласно постановлению правительства Республики Южная Осетия от 30 июня 2006 года за номером 184 о мерах по пресечению завоза и реализации на территории Республики Южная Осетия животных, продукции животноводства и других некачественных пищевых продуктов, поступающих из Грузии, запрещен завоз из Грузии и реализации на территории Республики Южная Осетия крупного рогатого скота и мясомолочных продуктов, алкогольной продукции, в том числе пива, безалкогольных напитков и минеральной воды. Ивгъуыд аз Ленингоры районы прокуратурӕ цалдӕр хатты бабӕрӕг кодта, куыд ӕххӕст цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады уынаффӕ ӕмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйы территоримӕ Гуырдзыстонӕй ӕнӕзакъонӕй ласт ма цӕуа алыгъуызон продукци. Афтӕ у ацы аз дӕр. Ацы мадзӕлттӕ баст сты уыимӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ арӕнмӕ ӕввахс цы гуырдзиаг хъӕутӕ ис, уыдоны сӕвзӕрд уӕззау эпидемиологон уавӕр. Ам фосыл фӕзынд алыгъуызон хӕцгӕ низтӕ, куыд сыбыраг язва, ӕрраниз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Афтӕмӕй та цу нӕ республикӕмӕ дӕр куы рбаласой ахӕм хъӕстӕ хъӕууон хӕдзарадон ӕмӕ ӕндӕр продукттӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕтыхджындӕр кӕнын хъӕуы контроль, цӕмӕй фыдбылызӕй бахизӕм не мбӕстӕгты. При этом реализация противоправно перемещаемой через таможенную границу Республики Южная Осетия товаров является предметом правонарушения, которое влечет наложение административного штрафа в размере до 40 тысяч рублей с конфискацией предметов административного правонарушения. Джиоты Оксана, Устаты Заур, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хъӕуы ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй дунеон ӕхсӕнад фехъуса, Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ кӕй хъавыд. Банысан ӕрцыд тымбыл фынджы хайадисджыты рдыгӕй. Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон геноцид куы рацид, уӕдӕй 100 азы кӕй рацыд, уый тыххӕй азы дӕргъы уагъд цӕудзысты алыгъуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Ацы хъуыддагы фӕдыл сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ уал абон фембӕлдысты тымбыл фынджы фарсмӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды райдиан, йӕ аххосӕгтӕ ӕмӕ тугкалӕн фӕстиуджытӕ систы паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы тымбыл фынджы темӕ. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты хӕстбарджын минӕвар, историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй дунейон ӕхсӕнадмӕ бахӕссӕм, Хуссар Ирыстоны адӕмы Гуырдзыстон скуынӕг кӕнынмӕ кӕй хъавыд ӕмӕ нырма дӕр ацы фӕндыл йӕ къух кӕй нӕ систа, уый. В международном праве, говоря о признаках геноцида, всегда принимается во внимание, была ли это государственная политика или происходило от отдельных лиц. Так вот, я повторяю, что все, что грузинские власти в 20 году учинили в Южной Осетии, это была политика, проводимая властями грузинского меньшевистского правительства. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр ӕрсидт активондӕр архайдтытӕм, цӕмӕй дунейон ӕхсӕнад базона ӕмӕ банымайа нӕ геноцид. Гуырдзыстон ӕнусӕй фылдӕр ӕнӕрлӕугӕ кӕй архайы ӕмӕ кӕй хъавы Хуссар Ирыстоны адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ. Любое преступление, которое осталось без наказания, оно повторяется, имеет свойство рецидива. Что мы и наблюдали в 2008 году. Собственно говоря, это уже крайняя точка, в 1989 это все началось. Вот. Я вот поэтому говорю, что мы очень как-то действуем неправильно, наверное. Мы должны разгасить с точки зрения, что они нам должны за то, что они совершили, должны и будут должны всегда, пока существует Осетия и Грузия. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг ма фехъусын кодта, Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ йӕ радон рабадты кӕй ӕркӕсдзӕн нӕ парламенты ӕрсидтмӕ, 1990 азты Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон геноцид кӕй рацыд, уыцы фарстамӕ. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕххӕст цӕуой санитарон-гигиенон нормӕтӕм, стӕй ма хъӕуы афоныл медицинон службӕтӕм дӕр бахатын. Радон хатт та сидынц дохтыртӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕм. Фӕстаг къуыри гриппӕй рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый катай ппары не мбӕстӕгты, фӕлӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕры нӕй тӕссаг схонӕн. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хъарм зымӕгон бонтӕ семӕ хӕссынц алыхуызон вирусон ӕмӕ инфекцион низтӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис гриппы эпидемийы сезон. Фӕстаг рӕстӕджы ацы низӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц фылдӕр кӕны. Ацы симптомимӕ рынчындонмӕ бахаудтой бирӕ сывӕллӕттӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон рынчынты арвитынц сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕм уырдӕм дарынц сӕ хъус, уымӕн ӕмӕ рынчындоны бынӕттӕ нӕй. С понедельника первичных обращений с жалобами на высокую температуру, озноб, интоксикацию было 159. Во вторник было чуть меньше 147, и вчерашних заболевших, именно первичных, было 98. На сегодняшний день все школы закрыты на карантин. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ регистрацигонд чи рцыд, уыцы рынчынты хсӕн фылдӕр сты ӕнахъомтӕ, сабитӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Фӕлӕ дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕр вӕййы ӕрвылаз дӕр. Подъем заболеваемости в республике наблюдается, подъем заболеваемости респираторно-вирусными инфекциями. Ну, как бы делать акцент на грипп, клиника очень характерна, но лабораторно мы как бы еще не особо подтвердили. Но по клинике можно сказать, что явление гриппа тоже у нас присутствует. Назвать это эпидемией я не могу, потому что весь процент заболевших передается в Югосетпотребнадзор, и уже порог заболеваемости вычисляют они. По данным, это всего лишь сезонный подъем. Профилактикӕйы тыххӕй, ома цӕмӕй сабитӕ се ппӕт ма фӕрынчын уой, уый тыххӕй ӕхгӕд ӕрцыдысты ахуырадон уагдӕттӕ. Уавӕр цасдӕрбӕрцӕй хуыздӕр у сабидӕтты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхгӕд ӕрцыдысты горӕты 14-ӕм, 17-ӕм ӕмӕ 18-ӕм сабидӕттӕ, афтӕ ма Дзауы, Терегуаны ӕмӕ Къостайы хъӕуы рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. В других детских садах порог заболеваемости не превышает нормы, поэтому будем надеяться, что детишки младшего возраста у нас не заболеют. Но, как правило, дети младшего возраста имеют братьев, сестер, которые уже школьники, которые уже заболели. Поэтому мы не расслабляемся, и ожидается поток заболевших детей младшего возраста. Иумӕйагӕй сисгӕйӕ уавӕрӕн нӕй тӕссаг схонӕн ӕмӕ зымӕджы кӕронмӕ мӕгуырауырдӕм уӕлдай ивындзинӕдтӕ не рцӕудзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр дохтыртӕ хатынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕххӕст кӕной санитарон-гигиенон нормӕтӕ ӕмӕ куыддӕр сӕхи ӕвзӕр фӕхатой, афтӕ бацӕуой рынчындонмӕ, науӕд та хӕдзармӕ фӕдзурой фадыгон дохтырмӕ. Носить маски и, конечно же, соблюдать средства личной гигиены. Базырты Стелла, Багаты Азиз, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ баззад ӕнӕлӕвар. Не мбӕстаг чысыл Бикойты Георгийӕн дӕр йӕ ногазон фыстӕг фӕхӕццӕ Митын Дадамӕ ӕмӕ сыххӕст йӕ бӕллиц. Чысыл лӕппуйы бабуц кодта Дзӕуджыхъӕуы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Икъаты Руслан. Георгийы цинӕнкъарӕнтӕ ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Авдаздзыд Бикъойты Георгий абон райста ногазон лӕвар не мбӕстаг, меценат, Дзӕуджыхъӕуы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Икъаты Русланӕй. Уый къаннӕг лӕппуйӕн сыххӕст кодта йӕ ногазон бӕллиц ӕмӕ йын балӕвар кодта механикон машинӕ. Икъаты Русланы номӕй ацы зынаргъ лӕвар уымӕн радта Цъӕхилты Игорь. По поручению, в общем, главы города Владикавказ мы поручили вот этот подарок довести до хозяина. Вот подарили подарок, новогоднее желание ребенка. Чысыл Георгий тынг бацин кодта йӕ лӕварыл. Лӕваргӕнӕгӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта лӕппуйы мад дӕр. Попросили написать на елку желаний письма. Честно говоря, нӕ потому что многие, говорят, писали, они всегда не, в общем, неожиданный звонок под Новый год. Мама сылгоймаг это Алена, да, мы, говорит, до вас дозвонились, ничи нам ходта. Так и так, мы, говорит, с Русланбеком Икаевым взяли ваше письмо. Мӕ хутен. Лично зонӕн Наталья, заочно зонӕн. Георги йӕ фыстӕг Митын Дадамӕ ногазон куырдиатимӕ бавӕрдта назбӕласы бын. Ацы мадзал сорганизаци ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон организаци «Время перемены» хъӕппӕрисӕй. Сӕ йӕ сывӕллӕттӕ Дауны синдромӕй рынчын кӕмӕн сты, уыцы ныййарджыты хайадистӕй. Уыдон сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц зындзинӕдты сӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ тыхсты сахат кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууын. Ӕхсӕнадон хӕрзаудӕн организаци «Время перемены» сконды ис 60 бинонтӕй фылдӕр, ӕмӕ сӕ куыст у нысанмӕздӕхт ӕмӕ ахадгӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт фӕрӕзтӕ дӕр бахардз кӕны йӕ хӕдзарад рауӕрӕх кӕныныл. Ахӕм куыстуарзаг адӕймаг у Гуфтайы хъӕуккаг Джиоты Хох. Уый кӕны фосдарды куыст ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цы льготон кредит райста, уый хардз ӕрцӕудзӕнис нысанмӕздӕхтӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ экономикӕ райтынг кӕнын, стӕй цӕрджыты бынӕттон продукцийӕ сифтонг кӕныны нысанӕн кӕй хъӕуы, ахӕм адӕмӕн ӕнцой балӕууын. Адӕймаг йӕ куыстӕй ӕхцондзинад куы иса, уӕд ын вӕййы ӕнтыстдӕр. Ахӕм у Гуфтайы хъӕуккаг фӕллойуарзаг нӕлгоймаг Джиоты Хох дӕр. Уый кӕны ставдкъах фосы куыст ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕны йӕ бӕрны хӕдзарад. Ацӕугӕ аз уый спайда кодта чысыл амалиуӕгадӕн льготӕйы кредит райсыны фӕдыл паддзахадон программӕйӕ ӕмӕ райста 400 000 сомы. Ацы фӕрӕзтӕ уый бахардз кӕндзӕн йӕ хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕныныл. Ныридӕгӕн ыл Хох балхӕдта йӕ фермерон хӕдзарадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ, кӕрдӕн механизм ӕмӕ сарӕзта холлаг ӕфснайӕн ӕфтауцдон. Райстам фарон кредит, райстам ма сӕ фӕфылдӕр кӕнын, зӕгъын, Олджанги хотя бы ма иу 43 стур хъуамӕ балхӕнон поле. Хӕуи тыххӕй ххуыс у холлагдон сарӕзтам еры ма мын скъӕддӕр зӕровари мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ райхалон мӕ фидӕнмӕ Хуыцауы фӕрцы мӕ нал сиоз сӕрды, зӕгъын, блокайраг сараза. Хох нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ бинонтимӕ фосдарыны куыст кӕны рагӕй. Сӕ хӕдзарад дӕр сӕндидзын кодтой сӕхи тыхтӕй. Ӕмӕ кӕд ацы фӕллой уӕззау, уӕддӕр сыл афтӕ сахуыр сты ӕмӕ нӕ фос сӕ бон фӕцӕрын нӕу. Уымӕй дӕр сын хӕссынц пайда ӕмӕ бинонтӕ фӕнд кӕнынц ноджыдӕр сӕ авналӕнтӕ рауӕрӕх кӕнын, цӕмӕй сӕ къухты бафта фылдӕр фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукттӕ ӕркӕнын. Фӕрсы кӕд осиос, уӕд ис 45 хъугы кой, уӕд ӕддӕр лӕг иу 30, 20, 30 литр ӕддӕр. Мӕ лӕг завод кӕнджын детский садмӕ школа. Пенсияй росыдтӕн ма зӕгъын, ӕддӕр уым лӕг хъӕутимӕ фусы куыст куы нӕ кӕной, хъӕутӕ сӕмӕ Джиоты Хохы хуызӕн куыстуарзаг адӕмӕн хъӕуы сӕ фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын хъуыддагӕй баххуыс кӕнын. Ахӕм фӕллойгӕнджытӕн сӕ чысыл амалиуӕгад райтынг кӕныны тыххӕй раттын хъӕуы кредиттӕ чысыл проценттыл ӕмӕ уӕд нӕ хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ нӕ экономикӕ дӕр сырӕздзысты. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Иунӕг курдиат дӕр нӕ баззайдзӕнис ӕнӕхъусдардӕй. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр иуварс цӕуынц хӕсты фӕстиуджытӕ. Ныр дӕр та скъуыддзаг ӕрцыд цалдӕр бинонты бирӕазон проблемон фарст. Ивд цӕуынц сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ ӕмӕ бинонтӕ сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ. 11 азы Дзахоты бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ хӕдзары агъуыст раивынмӕ, кӕцы бахъыгдард 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы. Ӕмӕ ныр сӕ рад дӕр ралӕууыд. Ацы бонты кусджытӕ ӕрывнӕлдтой агъуыст капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Боныгъӕд дӕр сын фадат дӕтты арӕзтадон куыстытӕ афоныл бакӕнынӕн. Ирӕтты уынгыл 60-ӕм хӕдзары агъуыст дӕр, куыд бирӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ, афтӕ бахъыгдард 2000 азы хӕсты рӕстӕджы. Фӕлӕ бинонты проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд ӕрмӕстдӕр ацы аз. Хӕдзары агъуыст ивынмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой цалдӕр боны размӕ. Ныридӕгӕн сын бантыст куыстытӕн сӕ фылдӕр хай бакӕнын. Скъуыддзаг ма цӕуы ноджыдӕр иу бинонты проблемӕ. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд Болататы бинонты дӕр. Фӕлӕ хӕдзары хицау куырдиат балӕвӕрдта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрывнӕлдтой сӕ хӕдзары агъуыст ивынмӕ. Анатолий Ильич мӕнӕ фыстон иу хатт заявлени, мӕ хъуыддагмӕ схастой. Стыр бузныг Анатолий Ильичӕн. Уӕлдай бузныг мӕнӕ мӕ кусджытӕн, ацы уазал йӕхицӕн дӕр ничи бакусдзӕн, ныссалдысты. Республикӕйы нырма ис бирӕ, хӕсты рӕстӕджы сӕ агъуыстытӕ кӕмӕн бахъыгдард сты, ахӕм хӕдзӕрттӕ. Ныры рӕстӕджы президенты администрацимӕ куырдиӕттӕ чи балӕвӕрдта, уыдон нымӕц у 700 адӕймагӕй фылдӕр. Ам куырдиӕттӕ ӕвзарынц радмӕ гӕсгӕ ӕмӕ иунӕг хъаст дӕр нӕ баззайдзӕн ӕнӕ хъусдардӕй. Президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ мӕйы дӕргъы хъуамӕ ивд цӕуой 15 хӕдзары агъуысты. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Арфӕйы ныхӕстӕ, тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой аивадон изӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕм стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта аргъау мюзикл «Ночь в музее», цыран ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты алыгъуызон аргъӕуттӕ ӕмӕ кинонывтӕ ист инсценировкӕтӕ. Хӕдахуыр артисттӕ арӕхстдзинад хорз тӕлмӕнтӕ балӕвар кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Горӕт Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ауагътой цымыдисон культурон аивадон изӕр. Мадзал уагъд цыд нӕ горӕты культурӕйы хӕдзары. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты проект «Фонтан желаний» организатортӕ, йӕ хайадисджытӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та сабитӕн сӕ бӕллицтӕ чи сӕххӕст кодта, уыцы адӕм. Ацы аргъау мюзикл «Ночь в музее», зӕгъгӕ, бацӕттӕ кодта раздзог Икъаты Милена. Сценӕйыл равдыст ӕрцыд, иу ӕхсӕвы мидӕг музейы экспонаттӕ куыд райгас сты ӕмӕ адӕм цыма аргъӕутты бӕстӕйы фестадысты. Музеймӕ кӕсӕг Ваняйӕн уыд йӕ хӕс, цӕмӕй йӕ хъус дара, чи. бирӕ удгас уыд сӕ экспонаттӕ. Инсценировкӕтӕ дзы уыд алыхуызон аргъӕуттӕй, стӕй ма советон кинонывтӕй. Уыдоны хсӕн уыд ахӕм персонажтӕ, куыд Нострадамус, Царевна Лягушка, Белоснежка, императрица Екатерина Дыккӕгӕм кӕсӕй Бессмертный та нысан кодта йӕ райгуырӕн бон. Хӕдахуыр артисттӕ ххӕст кодтой Уӕрӕсейы эстрадӕйы алы ӕмӕ алыхуызон зарджытӕ. Ацы диссаджы равдысты тыххӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ организатортӕн стыр бузныг загъта президент Бибылты Анатолий. Я думаю, что мы все сегодня получили огромное удовольствие. В стремлении к тому, чтобы наши дети росли и жили счастливо, в этом стремлении, я считаю, у нас есть прекрасная возможность объединяться и вместе творить добро. Я хочу выразить благодарность всем тем, которые в этом отношении ежедневно делают все для того, чтобы еще один ребенок улыбался, еще один ребенок радовался и еще один ребенок стремился развиваться, стремился делать все для того, чтобы найти себя в жизни. Ацы акци уыд 300 науӕй фылдӕр, кӕцытӕн сӕ фылдӕр хай ӕххӕст ӕрцыд. Ӕз хайад истон фонтан желания, кӕсӕйӕ мӕ бӕллиц ныффыстон, уыцы бӕллиц мӕнӕн сӕххӕст ис, ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр, нӕ бӕллицтӕ нын чи ххӕст кӕны алы аз дӕр. Ӕмбисонд афтӕ у, зӕгъгӕ, адӕмӕн чи лӕггад кӕны, уымӕн Хуыцау ноджы фылдӕр ратты, уӕлдайдӕр сидзӕртӕн ӕмӕ зӕрӕдтӕн чи баххуыс кӕны, уыдонӕн. Скъола-интернаты директор Тедеты Роланд стыр бузныг загъта уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ ссардтой рӕстӕг ӕмӕ фӕрӕзтӕ, цӕмӕй балӕггад кӕной нӕ чысыл хуртӕн. У нас в интернате 34 воспитанника, которые приняли участие в этом проекте. И мы хотим исполнителям их желаний выразить сегодня слова благодарности. Проект «Фонтан желаний» организатортӕй сӕ иу Сабанты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы проект ӕнцон аразӕн нӕ уыд, фӕлӕ у бузныг, йемӕ иумӕ фӕрсӕй-фӕрсмӕ чи бакуыста, цӕмӕй сабитӕн ног азы къӕсӕрыл барухс уой сӕ зӕрдӕтӕ. Огромное спасибо Анатолию Ильичу за то, что финансирует, помогает детям осуществить их мечты. Мы поменяли формат этого проекта. У нас не просто был фонтан желаний, мы сделали детям праздник, это была еще новогодняя сказка. Концерт йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ, фӕлӕ уӕддӕр сценӕмӕкӕсджытӕ чысыл артистты сценӕйӕ нӕ уагътой ӕмӕ сын кодтой цытджын къухӕмдзӕгъд. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.